Diolch yn fawr am y croeso. Mae bob amser yn braf wrth gwrs dod yn ôl yma i wasanaethu yn y Crwys, ond yn arbennig felly bore yma ac yn ystod y dydd heddiw y tro cyntaf ers dros 2 blynedd siŵr o fod i gael y pleser y wir o'ch cyfarch chi yn byw yn ogystal wrth gwrs a rhai ohonoch chi sy'n gwylio gartre ar Zoom. A mae'n bleser hefyd cael eich gweld chi blant yn ysgol Sul, ond ni'n dilyn eich gwasanaeth chi y Sul dwytha ar YouTube, gwasanaeth mor hyfryd, a mae'n braf iawn felly cael teimlo rhyw fath o normalrwydd unwaith eto. Wel, gadewch ni felly ymuno gyda'n gilydd i addoli'r arglwydd. Bydded i ni glywed yr hyn a lefar ar arglwyddu, oherwydd bydd yn cyhoeddi heddwch i'w bobl ac i'w ffyddloniaid. Gwyddiol. Arglwydd ein Duw, diolchwn i ti dy fod yn llefaru wrth mewn amrywiol ffyrdd. Galw arno yn ein herio ac yn ein gwahodd i'th bresenoldeb. Clywn dy lais yn dy air sanctaidd. Yn addoliad a tystiolaeth dy eglwys, yn istawrwydd gweddi, yn anadliadau ysbryd yno ac uwchlaw pob dim, yn mywyd a dysgeidiaeth dy fab Iesu Grist. Cynorthwya ni yn yr orig hon o addoli i dawelyn calonau, i wrando sibrydion dy lais yn ein heneidiau, ac ymateb i ti, mewn mawl, gwasanaeth ac uddeuthdo. Amen. Fe ymunwn ni i ganu'r emyn 23, gyda thoriad gwawr y bore, o mor felys i'w codi'n llef a llafar canu mawl i Dduw. 23. Mae ddau ddarlleniad y bore yma. Mae'r cyntaf o'r Hen Testament a rhan o bennod 54 o broffwydoliaeth Eseia. Helaetha faint dy babell, estyn allan leni dy drigfannau. Gollwng yr haffau allan i'r pen a sicrha'r hoelion. Oherwydd byddai'n ymestyn i'r dde ac i'r chwith. Bydd dy had yn disodli'r cenhedloedd ac yn cyfaneddu dinasoedd anrheithiedig.
paid ag ofni, oherwydd ni chywifyddiwr ni. Ni ddaw gwaradwydd na gwars arnat. Oherwydd fe anghofi gywilydd dy ieuenctid, ac ni chofi bellach am wars dy weddol. Oherwydd yr un at greodd i'w ŵr, arglwydd y lluoedd i'w enw, sanct Israel i'w dywaredydd, a Dyw yr holl ddeiar y gelwyr i'w. Fel gwraig wedi gadael ei hysbryd yn gystuddiol y galwodd yr arglwydd di. Gwraig ifanc wedi gwrthod meddyliw. Amenyd fechan ys y dewais, ond fes y gaf yn ôl a thostyr i mawr. Am ychydig mewn dicter moment, cuddiais fy wyneb rhagod, ond a chariad di-baid y tostyri a wrthyd, medd yr arglwydd dywaredydd. Y mae hyn i ni fel dyddiau Noa, pan dyngais nad ai dyfroedd Noa bys mwyach dros y ddeiar. Felly tyngaf, na ddigi a wrthyd i bys mwy, na sgeryddu chwaith. I'r mynyddoedd symud ac i'r bryniau siglo, ni symudaf y ffyddlondeb oddi wrthyd. A bydd fy nghyfamod heddwch yn ddi-sigl, medd yr arglwydd, sy'n tostyrio wrthyd. Ac yno, o'r Testament Newydd, adnodau o'r drydydd bennod o lythyr Paul at yr Effesiaid. Gwybod cariad Crist. Oherwydd hyn yr wyf yn plygu fy ngliniau ger bron y tad, ac hwn y mae pob teilyn yn nefoedd ac ar y ddeiar yn cymryd ei enw oddi wrthod, ac yn gweddio ar iddo ganiatau chwi yn ôl cyfoes ei ogoniant, gryfder a nerth mewnol trwy'r ysbryd, ac ar ei Grist breswylio eich calonnau drwy ffydd. Boed i chwi sydd â chariad yn wreiddyn a sylfaen eich bywyd, gael eich galluogi am gyffred yn gyda bod saint, beth yw lled a hyd ac uchder a dymder cariad Crist. A gwybod am y cariad hwnnw i fod i'w chlaw gwybodaeth. Felly ydygir chwi gyflawnder gyda'r holl gyflawnder Dyw. Iddo wir, sydd â'r gallu ganddo i wneud yn anrheithol well na dim y gallwn ni ei ddisyddu na'i ddychmygu trwy'r gallu sydd ar waith yno ni. Iddo wir y borgogoniant yn yr eglwys ac yn Grist Iesu, o genhedlaeth i genhedlaeth, bys bythoedd. Amen. A posib bendith Duw ar y darllen yma yn ei air sanctaidd. Plant, fel ni'n dweud, mae'n hyfryd eich gweld chi yn yr oedfa bore yma. Meddylwch i mi am aros fan yma, fel arfer, byddwn ni'n dod i lawr i siarad efo chi, mae wellwn ni aros o fewn cyrraedd y meic, mae'n siŵr, efallai bod yna rei o'ch aelodau o'r ysgol Sul gartre, efallai, gyfofren nhw wrando. Oes yna rhywun i ddechrau ag adnodd? O, da iawn ti, fel ddechrau. Ar Glyn o fideo fel, da iawn ti, a ddechrau. Diolch yn fawr i ti am ddod i lawr, a beth y hyn. Diolch yn fawr i ti. Mae'n tybod. Mae beth dwi'n mynd i ddeithio chi ro'n yn berffaith wir. Y diwrnod y blaen rhyw bythefnos dair wythnos yn ôl, ddes i lawr yn y bora, edrych allan o'r ffenest ar yr argefn. Ac o rhywbeth i bod brysur iawn yno yn y nos. Oedd yna bentwr o bridd wedi chwalu bobman. Nes i allan i edrych ac ar y mil o lawnt, oedd yna dwll, wedi lawr, ar hyd fel yna. Sgen syniad beth i'n neud o. A dyma fi'n penderfynu roi'r pridd yma nôl, gadael o fel oedd o. A na wir i chi ro'n y bora wedyn oedd yr un peth eto. Felly yna rhyw greadur bach yn dweud wedi bod yn brysur iawn yn ganol nos, yn trychyn yng ngardd i. A mi nath hynny mi feddwl,
gymaint o greaduriaid sydd yn dod allan yn y nos. Allech chi feddwl am rei ohonyn nhw? Yna rei mawr, yna rei bach. Ia. Dreinog ysdi. Llwynog, ia. Ar y ffyn, mae llwynog yn un, ia. Tyllian ydi, gwdi hwn ydi, ia. Dwi'n siŵr di gwningen dod allan yn y nos, ydw bod o. Os yna gwningen, dwi'n ni bod i felly, iawn, gwningen, llwynog, a mae dreinog hefyd ysgwrs ydi, a tyllian, a gwifyn yn dydyn, y nos, y gwifyn. A beth am moch deiar, badges, moch deiar, ia. Yslim ar ddechrau gyna, te dag o'n yslim yn dydyn y bats, ynde. A weithio nhw o gwmpas y timing dydyn wrth y bondo fan'na. Wel, mae yna lu ohonyn nhw'n does. O mas o anifeiliaid sy'n dod allan, creaduriaid, adar, ac anifeiliaid bach, a mawr llwynogod wedyn yn dod allan yn y nos. A mae yna bobl yn troi allan yn y nos i weithio yn does. Gorfod gweithio drwy'r nos. Allwch chi feddwl am rei? Pwy sy'n gweithio trwy'r nos? Doctoriaid, ia, da iawn, tas ni'n cael yn cymryd y sal gan y nos, diolch bod yna doctoriaid, ia. Ydyn, mae siopa, mae yna rei siopa yn agored trwy'r nos hefyd yn does. Hedyn o'r higan, gweithwyr siop. Dwi'n arall. Dwi'n meddwl am y siop, mae gennym ni fara ffres yn y bora yn does. Mae wedi bod yn pobi drwy'r nos. Paratoi papur newydd. Dyn ni'n cael yn post rhywbryd yn y bora fel heol. Felly mae'r postman wedi bod yn brysur yn didoli yn y sorting office, yn didoli. Lot o bobl yn does yn gweithio drwy'r nos. Pan dyn ni'n cysgu, mae yna bobl eraill yn effro i ofalu amdano ni mewn gwahanol ffyrdd. A mae yna adnod yn y Beibl, mae yn Salm 121, a mae'r adnod yma'n dweud, yw'r un sy'n gofalu amdanat, byth yn cysgu. Sôn am Dduw, wrth gwrs, sôn am Dduw. Dymor diolchgarwch yn dydi, ges ni'n atgoffa hynny dysyl dwytha. Mae'n dymor diolchgarwch, a dyn ni'n diolch i Dduw bod o'n gofalu amdano ni bob amser pan dyn ni'n effro a pan dyn ni'n cysgu. Dyw'r un sy'n gofalu amdanat, byth yn cysgu. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am ateb mor dda, a mae'n braf eich gweld chi a bob gwyl i chi yn eich gwaith ardderchog yn yr ysgol Sul. Wel, fe ganwn ni nesaf brenin 679. 679. Tydi sydd heddiw fel erioed yn cymell dilyn fi, dy ddilyn af o Iesu mawr, dy ymffrost ydw i ti. 679.
at yr arglwydd mewn gweud. Gyda thoriad gwawr y bore, y mor felys yw codi'n llef a llafar ganu, canu mawr i ddyn. Ie, arna ti y gweddiaf arglwydd. Yn y bore, fe glywi y llais. A dyn ni'n diolch i ti o'r newydd ar bore Sul ein tad, am gyfle i ddefnyddio'n lleisiau i ddaddoli di. Ni sydd yma yn y capel, a rhai sydd gartre. Diolch i ti am gyfle o'r newydd i godi'n golygo am ato ti, a hynny mewn diolch. Codi'n llef a llafar gan, canu mawr i ddyn. Yn yr swyan ni o dad i ddaddoli di fel yr wyt ti yn teilwng, i ddod i mewn i sbyrth di yma unwaith eto, a diolch. Ac eith gynteddau am mawr, gan ddiolch i ti, a bendithio dy enw mawr. Ni'n diolch i ti am nerth ac iechyd y bore yma, i allu dod yn hyd ar bore Sul hyfryd o hydref. Ni'n diolch i ti am yr awydd rwy ti wedi blannu yn ein calonna ni. Mae yma rydyn ni yn dymuno bod o'r newydd, ar dy ddiwrnod i dy hun, dydd cyntaf yr wythnos, dydd yr arglwydd. Ac o'r ein llygaid o dad, i ni fedru gweld o'r newydd cymaint yr wyt ti yn ei roi i ni, yn hymor diolchgarwch fel hyn. Cyfan yr ydyn ni dderbyn o slaw o bore o'r newydd, ond yn aml iawn yn derbyn yn ddigon i anystyrio. Cymryd gymaint yn ganiataol, maddau ni o arglwydd, helpa ni weld, heibio i'r rhoddion, at yr rhoddwr mawr ei hun. Derbyn felly, ei diolch a'n foliant o'r newydd yma nawr. Ond yn ymwybodol iawn hefyd o da, bod yna leisiau eraill yn y byd o'n hamgylch ni. Lleisiau dioddefaint. Lleisiau y bore yma. Yn codi o wledydd lle mae rhyfel a therwys a phob crelondeb yn ein byd ni. Yn Afghanistan, Syria, Yemen, sawl gwlad arall o da. Mae lleisiau dy blant yn cael eu codi a sŵn dioddefaint yn ei llenwi. A dyn ni'n cofio rhai sydd yn byw dan ormes. Mewn gwledydd sydd ddim yn mwynhau y mesur o ryddi sy'n eiddo i ni. Yn cael ei herlu oed o achos ei syniadau, o achos ei crefydd, galiadau, a sydd yn cael ei gormesu ym mhob i fod. Ond yma hefyd o dad yn ein cymunedau eu hunain, dyn ni'n ymwybodol o leisiau sydd yn cael eu codi mewn ofn. Ofn, trais. Cymaint o wir, dyn ni wedi clywed amdano yn y ddinas hon. Ai mae bywydau nhw wedi chwalu a'i dinistrio mewn canlyniad i regioni eraill. Lleisiau, y rhai sy'n dioddef oherwydd rhagfarn. Oedd hynny ar sail lliw croen, neu hil, neu rywioldeb. Dyn ni'n cyflwyno i ti o da. Y rhai sydd yn codi lleisiau dioddefant y bore yma. Ac yn ystod y cyfnod hwn nawr,
Misoedd sydd wedi mynd heibio. Dyn ni'n ymwybodol iawn o leisiau poen a galar. Cofio flaen di'n arbennig y rhai hynny sydd wedi colli anwyliaid yn ystod cyfnod y pandemig yma. A rhai eraill sy'n dal i ddioddef effeithiau Covid. Hyd ag afiechydon eraill. Bydd yn agos o dal, ta rhai hynny sydd yn codi llais mewn poen a galar. Ac cymaint y lleisiau sydd yn cael eu codi o'n hamgylch, dyn ni'n cofio y di-lais. Yn arbennig felly ffoaduriau, yn dianc oddi wrth ryfel a slodi ac effeithiau newid hinsawdd. Oed i'r gwledydd hynny yn ein byd ni, sydd â chymaint o ran yn y pethau hynny. Bod yn barod i dderbyn yn groesawgar y rhai hynny, sydd wedi peryglu heiniaid i chwilio am ddiogelwch. A dyn ni yn diolch i ti o dad am leisiau sydd yn llawn cydymdeimlad a chysur, am rai sydd yn gweini ar y claf o gorff a meddwl, am rai sydd yn gofalu am eraill, am bob gweithred o garedigrwydd a welwn ni, cycliw neu amdani, yn y byd ac yn y gymdeithas o'n hamgylch ni. Ac yn olaf o dad ni'n edrych arno ni'n hunain. Ac yn gofyn dy faddeuant pan fyddwn ni yn codi'n llais, yn anastyriol o dimladau eraill, gas weithiau efallai. Maddau ni o dad. A cyfan mewn gair a gweithred. Ar wyt ti'n ei gael yn ddiffygiol yno. Dyn ni'n dod y bore. I ofyn o'r newydd am dy faddeuant. Ac am roi ners yn ei ddilyn ôl troi ein harglwydd am goredwr neu Iesu Crwys. Y ddau sydd ddangos yn i'r ffordd i fyw. A bydd farw drosodd. At gyfododd i ddangos bywyd gwell. Harglwydd am goredwr neu Iesu Crwys. Ie, gwyn ei byd, y bobl a dweinant, yr hyfrydlais, yr llewyrch dy wyneb o arbwr, yr hodi atw. Mae'n mynd 719. 719.
O Iesu mi a ddewais dy ddilyn drwy fy oes, i di'n fysol agos, waredwr mawr yr oes. Dol nawr sŵn y frwydr os byddi di gar llaw, os byddi di'n arweinydd ni chrwydrad yma thraw, 719. Fe drawn ni bore yma at eiriau y proffwyd Eseia, pennod 54 o'i lyfr a'r ail adnod. Helys a faint dy babell, estyn allan lenni dy drigfannau. Gollwng yr haffau allan i'r pen a sicrha'r hoelion, oherwydd byddai'n ymestyn i'r dde ac i'r chwith. Wel, dyn ni wedi dysgu llawer iawn o eiriau ac ymadroddion newydd yn dod, newydd sbon i ni ddweud y gwir yn ystod y 19 mis dwytha yma, cyfnod y pandemig. Roedd yn clywed sôn am gadw pellter, social distancing cyn hynny. Dyn ni fel pobl yn hoffi closio at yn gilydd yn dydyn. A mae dal yn od iawn yn dydy, cyfarfod a ffrindiau, pobl dyn ni'n meddwl mawr ohonyn nhw, a methu, wel o leia sgwyll llaw, heb sôn am glwtch, a rwysyd ydy'r corona bump yn yr un peth o gwbl. Byw dan glo wedyn, lockdown. Wel, dim ond pobl yn y carchar oedd yn byw dan glo tan yn ddiweddar ynddo. Gwasanaethau hybrid, be di hwnna yn bysan, 19 mis yn ôl, be di gwasanaeth hybrid? Yma gwasanaeth o'r fath, wrth gwrs, wedi dwy'n bendithion mawr iawn i ni. Ac yn wir i chi yn ystod dechrau'r wythnos dwytha yma, dy Llun a dy Mawrth, mi roeddwn ni'n medru muno yn y gymanwag gyffredinol
oedd yn cael ei chynnal eleni yn seilo Cynarfon. Ond oedd ddim eisiau gyrru fyny Cynarfon a threfnu llety dros nos na'n byd fel yna. Cymanfa hybrid oedd hi ynde, oedd ni hyd yn oed yn medru bwrw pleidlais dros y we. A dyna chi air arall wedyn, dyn ni wedi dysgu Zoom. Ydych chi wedi clywed am Zoom cyn hynny. Pobl oedd o'r rhedeg yn gyflym oedd Zoom ynde, Zoom fast. A yna lu o rei eraill. A dyma chi un dyn ni wedi clywed llawer iawn amdano dros y haf dwytha yma rwan. Staycation, staycation. Hynny yw, bobl yn dewis cymryd eu gwyliau yma yn ynysoedd Prydain eleni. Dyn oedd mentrau wedi tramor a gorodwynebu cyfyngiadau a chosta chwanegol ar ôl cyrraedd adra. Ac yn ôl beth dwi'n deall, canlyniad hynny oedd bod gwyliau gartre wedi mynd i gostio crocbris dros yr haf wysa. Ac yn ôl, eto be ni'n deall, mae yna lawer iawn o bobl, teuluoedd ifanc yn arbennig, wedi dewis gwersylla yn hytrach nag aros mewn gwesty neu B&B. Well gennyn nhw godi papell. A sôn am godi papell y mae Eseia yn y geiriau yma. Lle mae o'n cyfeirio yn dydy at raffau a hoelion neu pegian. Dyma chi fel mae Bible.net yn cyfieithu. Gwna fwy o le y babell, a lledur llenni lle rwy ti'n byw. Estyn nhw allan paid ag ofni. Gwna'r haffau'n hirach a'r ho'r pegian so. Cyngor yma i bob gwersyllwr. Oherwydd meddai Eseia byddai'n ymledu allan i bob cyfeiriad. Mae rhaid i mi gyfaddo wrthych chi bore yma. Ydy ond 2 waith erioed dwi wedi gwersylla, wedi campio go iawn felly bydd carafan o papell tent go iawn. A mae rhaid i mi gyfaddo, y 2 dro wedi bod yn drychineb ddi-gynnu. Y tro cyntaf nôl yn echrau'r 70au. 70 oedd hi, os dwi'n cofio'n iawn, Eisteddfod Bangor. A dyma griw ohono ni ffrindiau oedd newydd orffen yn y brifysgol yma. Yn penderfynu byddwn ni'n dod am pebyll, i'r maes pebyll ym Mangor. Wel, gysyn ni wynt, glaw. Yn y diwedd, mi dorodd y gwynt polyn ar ganol y babell. Ac ar ôl 2 noson dyma, ffoi am loches i gartre un o'n ffrindiau ni. Yr ail dro wedyn pan oedd y plant yn ifanc, a ni'n deulu ifanc yn penderfynu mentro a gwersylla'n Ffrainc. Ac yn wir yn fanno mi gawson ni stormydd o ddell a thranna, mi gawson ni lawogydd yn dod i mewn a twaelod yn papell ni. A dyma penderfynu cysgu yn y car. Ac ar ôl y profiad yna, dwi'n cofio dweud wrth y lleill, bys eto gewch chi fi mewn i babell, never again. A felly beth i bod hefyd, dwi'n cyfadda. Cofiwch efalla, a fysa di helpu, jyst yn wedi gwrando ar gyngor Eseia, rho'r pegiau'n sôn yn Eseia. A'r Eseia yn fanno wir ydy, beth ni'n galw'r ail Eseia neu Eseia geisglyd, proffwyd y geisglyd. Mae o'n dechrau lyfr ym Mhenod 40. A os ydych chi'n cofio'r geiriau, mae o'n darogan y daw diwedd yn fuan iawn i flynyddoedd y geisglyd ym Mabylon. Cysyrwch, cysyrwch fy mhobl, dyna ddywed i'ch dyn. Ac yna y benod sy'n dilyn hon, 55 ydy'r benod olaf o'i waith o. A mae o'n cyhoeddi mewn llawenydd yr ewch allan ac mewn heddwch eich arweinydd. Wel, jyst yn fyr wrth yn heibio'r hyn oedd wedi digwydd oedd bod yna ymerodraeth newydd wedi codi.
Persia wedi disodli'r Babiloniaid. Crwys brenin Persia wedi gyhoeddi caiff unrhyw rai sydd wedi cael gludo i wledydd eraill gan nhw fynd adra. Cynnwys yr Iddewon felly, gan nhw fynd adra. Sefnos yn ôl, o'n i mewn arddangosfa wych iawn yn Llundain, yn y V&A yn Llundain, epic Iran. Iran heddiw wedi Persia yr Hen Testament. Ac yn wir mi roedd yna yng nghanol y gwahanol greiriau, y gyhoeddiad yma, yr oedd Crwys wedi wneud, bod y cenhedloedd oedd wedi cael gludo gan Babylon yn awr yn rhydd i fynd gartre. Ond yn gyntaf, yn yr adnodau yma, mae rhaid i Eseia baratoi y bobl ar gyfer eu hyfyd, ar gyfer y bywyd newydd sydd o'i blaenau. Ie, gewch chi droi'ch cefn ar gael siwed y gorffennol, meddwl. Gewch chi fwynhau bywyd o ryddid a diogelwch a llewyrch hefyd. A mae o'n dweud wrth ei bobl am wneud dau beth sydd yn gyntaf ymestyn y Babel. Wneud mwy o le ni, ymestyn y Babel. Estyn y rhaffau allan i'r pen. Achos mae Eseia nid yn unig yn rhagweld chweliad y cais gludion o Babylon, ond mae o'n rhagweld y dydd y bydd ei cyd Iddewon o 4 byd yn cael ei casglu yn hyd yn Jerusalem. Diwrnod hwnnw meddai, bydd muriau'r ddinas ddim yn medru cynnwys yr holl dyrola. Ymestyn y Babel, estyn yr haffau allan i'r pen. Ond yr un pryd meddwl, gnewch yn siŵr bod eich pabell yn ddiogel. Gnewch siŵr bod yr hoelion wedi taro i mewn. Ond yn sicr iawn, dyn ni wedi gweld yn ystod yn oes ni'n dod ymestyn ar y Babel. Pabell yn bywyd ni mewn sawl cyfeiriad. Diolch am hynny. Methiannau, pethau dyn ni'n cymryd yn ganiataol o gwmpas y tŷ heddiw. Peiriant golchi, y vacuum ac yn y blaen ac yn y blaen. Na bydda'n teidio, neidio ni, ddim wedi breuddwydio amdano. Ac yn sicr byddwn ni ddim yn fod hebdyn nhw. Methiannau ni wedi ymestyn pebyll ni. Gwybodaeth yn ei ffinia gwybodaeth, a diolch am hynny ynddo, mae ffinia gwybodaeth meddygol a gwyddonol wedi mestyn, a diolch am hynny bawb ohono ni sydd wedi cael y brechlyn diweddaraf yma dydyn. Mae'n syniadau ni wedi gorfod ymestyn hefyd weithiau, mae hynny'n anodd yn dydy cadw i fyny fel petai. Wedi gorfod ymestyn. Mestyn faint y Babel. Ond dydy'r Beibl beth yn condemnio hynny na. Dyw sy'n rhoi yn ein helaeth meddwl bod peth da i wynhau. Petai ni'n onest, pwy ohono ni'n byddai am droi'r cloc yn ôl, hyd yn oed petai hynny'n bosibl. Ond, a symud ymlaen at ail bwynt Eseia, y peth pwysig ydy bod angen taro'r hoelion i mewn mwyn cadw yn bywyda'n diogel a diogelu y pethau gwerthfawr mewn bywyd, y pethau parhaol mewn bywyd. Wel, meddwl am Babel a Phedair Cornel, gai awgrymu 4 hoelen y bore yma. A mae'n bwysig i ni taro i mewn yn ddiogel. A rheini yn ganolog i fywyd a dysgeidiaeth yr arglwydd Iesu ei hun. 4 hoelen yn y gornel gyntaf. Dewch yn ei daro i mewn hoelen daioni. Daioni. Mae hwn yn rhan o ffrwyth yr ysbryd, medda Paul. A mae o'n rhestru daioni gyda charedigrwydd ac addfwynder.
Yn llyfr yr Actau, dyn ni'n darllen araith Pedr yn ddi Cornelius, nes yr eia. Yn ystod ei araith, mae'n dweud un peth allweddol yn dydi am Iesu Grist. A efodd ei amgylch gan ei daion. Efodd ei amgylch gan ei daion. Dyna oedd atgof pobl ohono wedi ddod. A dyna chi dystiolaeth brydferth iawn yn de am unrhyw un. Efodd ei amgylch gan ei daion. Ac am ei fod a wedi cyffwrdd a'ch bywyd chi am unna. Mae rhaid i ni'n ein tro adlewyrchu ddaioni a'i oleini e. Mae'n fanteision y staycation eleni oedd bod wedi cael lot fawr o gwmni'r teulu a plant. A mis dwythaf fi, a'r plant yn aros efo fi am wythnos. A mae'r ddau blentyn, maen nhw'n hoff iawn o byd adar. A wedi dysgu lot i mi am byd adar, am wrth i bod yn gwylio adar. Felly eisiau nhw am dro un bora i fferm y fforest yn Eglwys Newydd. Ac aros yma yn y llefydd i wylio adar y bird hides. Ac o'na ddyn yno, a oedd yn dotiad diddordeb y plant, ac yn dweud wrthyn nhw fod yna deulu o glas y dorlan, Kingfisher o gwmpas. Wel, eithgar iawn i gael gweld hwnnw. Er yn ei haros o'n hir iawn, ond welson nhw ohono fo yn anffodus. Ond mi roedd llinellau o faith y bar y Saesneg, oedd yn hoff iawn o Gymru hefyd, Gerard Manley Hopkins, i meddwl ni. Lle mae'n sôn am glas y dorlan, yn cael ei oleio gan yr hael. As da chi wedi gweld yn digwydd, mae'n feddwl yn dydy, y lliw a llachar yna. Dyma yn gwybio heibio chi, os da chi'n ddigon lwcus i weld o. As kingfishers catch fire. Dragonflies draw flame. Ia, gwas y neidr yn cael ei danio gan oleini. Glas y dorlan. A hwnnw'n ei dro yn cael ei oleini o'r hael. Mae'r bardd yn mynd ymlaen ac yn defnyddio hwnna fel ffigur o gris a ni. Daeth Iesu Grist i'r byd yn adlewyrchiad o oleini Duw. A mae o'n amroi ei oleini ni as kingfishers catch fire, dragonflies ni o flame. Mae'n mynd ymlaen ac yn sôn am y goleini yn hermau daioni. Lovely in limbs and lovely in eyes, not his. Ni. Adlewyrchu i ddaioni. A mae rwy'n yn diolch yn dydy. A mae daioni yr ydyn ni yn ei weld yn cymdeithas ni ac yn ein byd ni. Ac am ni un o'r pethau fydd yn aros ar ôl cyfnod y pandemig yma. Bydd y cof am garedigrwydd cymaint o bobl yn dweud, dieithrau, digymdogion, caredigrwydd, daioni. Ni'n credu, bydd un o'r pethau fydd yn aros. Na'r hoelen gyntaf i'w tharo i mewn, daioni. A dyma chi'r ail wedyn ffydd. Wel, mae wedi bod yn haf cofiadwy yn dydy. Ymwyd y campau am sawl rheswm. Emerad y canw, cwpan i weifa, y gema olympaidd, paralympaidd ac enwi dim ond rhai. A mi byddai'n hoffi gwylio'r gemau paralympaidd yn arbennig achos mi byddai'n rhyfeddu yn edmygu ar athletwyr paralympaidd yma. O'n i'n gwylio un diwrnod y seiclo. A dyna lle roedden nhw. Seiclwyr, dall. Daliwch am y peth i ddechrau, seiclo full speed pan da chi'n gweld dim. Ac yn nhw yn y velodrom enfawr yma'n Tokyo.
O sut o'n nhw'n gwneud o? Wel, oedd gan bob un dywysydd yn doedd yn reidio uwch I phen. Neu peilot fel maen nhw'n galw nhw rwan dy sylwi. Gaid o'n nhw'n galw nhw, peilot o'n nhw'n galw nhw. Ac wrth i'r seiclo fynd ymlaen, mi fydda'r peilot yn medru dweud wrthi hi, wel, cael eich ati, mae'n syth, ewch, clwys byd, mae'n syth. Dechreuwch droi, chwith, mae'r velodrom yn mynd rownd o'n ni. A fel nhw'n mynd o gwmpas, y sawl oedd y seiclo ddim yn gweld. Ond yn dibynnu'n llwyr ar un oedd yn gallu gweld llawer iawn ymhellach na hi. Dyna di ffydd i'r Cristion ynde. Bwrw ein hymddiriadaeth, ein trust yn llwyr ar yr un sydd yn gallu gweld llawer iawn pellach na ni. Dyna'r peilot ar y môr, meddai am Griffiths ynde. Y person yma sy'n rhoi cyfeiriad ac ystyr i'n bywydau ni. Yr un y gallwn ni bwyso arno. Ffydd, dyna di ffydd ynde. Yr hoelen yma sy'n cadw'r cwbl rhag chwalu mewn hawddlyd. Ac yn cadw ni'n ddiogel yn wytha'r storm. Fel seiclydd, dy fywyd, menter arno. A dyma chi'r drydedd hoelen, gobaith. Ac yn Ares Thomas ddisgrifiad ardderchog o obaith y Cristion. Oxygen yr ysbryd. The oxygen of the spirit, meddwl. A mae o'n sôn amdano ei hun yn dringo mynydd, a ryw hanner ffordd I fyny'n aros ac yma'r drewdod, meddai, yn codi o'r dyffrynoedd. The stench from the valleys, meddai, yn codi i'w ffroena fo. A mae o wedi aros am fod angen arno fo am awel o'r copla. Am awel iach, oxygen i'r ysbryd. A dyna di gobaith y Cristion ynddo. Pan dyn ni'n gweld y pethau drwg a'r creulon mewn cymaint o fri o'n hamgylch ni, neu pan fyddwn ni weithiau yn gosod yn hysbryd I lawr. The stench from the valleys. Pan fo hynny'n digwydd, dyn ni angen rhywbeth i'n cynnal ni, I ddilyn ar hyn sydd yn dda ac yn ddyrchafol mewn bywyd. A dyna di gobaith y Cristion. Y bywyd y daeth ein harglwydd Iesu i'r byd i'w gynnig I. Cam I fod o'n fyw. Y bywyd yma mae o'n I rannu gyda ni. Bywyd llawnach, bywyd gwell, bywyd cyflawn. Credwn yng ngobaith. Wedwn ni'r geiriau heno. Credwn yng ngobaith, gwyn mydedig y bywyd tragwyddol trwy ein harglwydd Iesu Grist. Ie? A hwnnw'n nid jyst rhywbeth yn y dyfodol. Bywyd i'w fyw. Ymerw yn y stench, ymerw yn a'i ryn yn drech. Ewch ni fod yn siŵr bod y hoelen yma wedi deiaru. A'r hoelen ola wedyn, cariad. Cariad. A dyna ddod o'n I nôl at y darlun yn Eseia. Helaetha faint dy babell, gollwng yr haffau allan i'r pen, ie, gwna le I bawb. Na mae Eseia'n dweud yn deg, gwna le I bawb. Ac yma ein gofal am cariad ni at eraill, I fod yn eang, yn dydy yn eang, fel yr oedd, derbyniad a chroeso Iesu Grist ei hun, yn cael ei hestyn allan yn doedd I gynnwys pob un byddai'n dod ato, heb ffiniau yn bod, y gwahangrwydd, y casglwr trethi, y ferch hon ar ei phen ei hun. Bynnag a ddoi, yr oedd y croeso a derbyniad. A dyna weledigaeth Paul ar Eglwys Foren, mynd allan ar Efengyl yma, mynd allan I bedwar ban byd,
Dwi'n cofio cynrychioli'r cyfundeb un tro yn Eglwys yr Alban, Cymama gyffredinol Eglwys yr Alban. Ac oedd y thema flwyddyn honno wedi'n harwain. A church without boundaries. Eglwys heb ffiniau. Ni'n meddwl am hynny wrth wylio gartre yn ystod y clo gwasanaethau ar ran y cwys yma. Dyn ni wedi profi yn dod bod modd cael eglwys heb furiau. Eglwys heb furiau. Achos profiad cymaint o eglwysu ydy. Bod yna bobl yn taro mewn i'r oedfaon yma ar Zoom nad ydyn nhw wedi bod yn agos ys blynyddoedd. Rhai efallai erioed wedi twyllu capel ac eglwys ac yn rhyw tiwnio i mewn. Os ydy'r cyfnod yma wedi dysgu rhywbeth, mae wedi peri ni ofyn o ddifryn ydy beth ydy eglwys. Beth ydy eglwys. Sut mae gwasanaethu Iesu Grist yn ein byd ni? I bwy yma ar efengyl yn bod, nid corlan medda rwy'n, nid corlan gyda muria ydy'r eglwys, ond praidd y bugel da. Praidd y bugel da. Ia, medda Seir, helaetha faint dy babell, estyn allan dy drigfannau, gollwng yr haffau allan i'r pen, a sicrhau'r hwylio. Oedd un unan ei enw, mestyn ffiniau yn cariad am gwasanaeth. Ond ar yr un pryd ofalu, bod yn bywydau ni'n ddiogel am gwerthoedd ni wedi diogelu, a bod y pedair hoelen honno wedi diaru'n sownd, diaru'n sownd, daioni, ffydd, gobaith, ia, o pecia, yn sownd, mwyn i. Mynd olaf 313. 313. Gwn palem ar cyfoes gorau, gwn palem ar trysor mawr. Roddais flas y bywyd newydd o fendigaid fwyna fawr. Grym y cariad am henilloedd una'n llwyr. 313.
A gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fydd o gyda ni o.